Op, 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 op. Lisensya. Batang pasaway. Naku, wala po tayong lisensya. One way yung pinuntahan mo dun, oh. Pumasok ka ng one way. Pasensya na po tayo. So, ano pong kailangan? Lisensya. Papasok ka ng one way, tapos wala ka pa yata dalang lisensya eh. Meron naman po. Saan ka gagaling? Diyan lang po, sir, diyan lang po. Sir, Ay! bahala na kayo dito, sir. Ay, sige, sige. Ako nang bahala dyan. Oh, ito na yung lisensya mo. Salamat po. Sige, sige. Ingat ikaw ha. Mag-iingat ka ha. Opo. Okay, sige. Ingat. Salamat po, salamat. Okay.